Hey, hayi ziyakhala ngempela ngoku guys, zikhala ngempela ngoku mos abantu bebenze ii-videos besithi uMakhwela ingathi umkile eMzumbe ngoba uTat Musa Mseleku uzisusile ii-pictures zakhe zonke ku-Instagram. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So sathi hayi, inoba uTat Musa Mseleku uthe akanode aluze amakhosikazi akhe oMangwabe, nooMayeni, nooMakhumalo ngenxa kaMakhwela. Mhlawumbi ke umtshato wabo uye waba called off. But ngoku sana uMakhwela uye wasibonisa ukuthi niyadlala bethunani. Mna noTat Musa Mseleku sisekunye, wafaka kwi-Instagram stories zakhe ividiyo apho akunye noTat Musa Mseleku. uTat Musa Mseleku uyaqhuba, hayi ke bakhala umculo Masithokoze mina nawe siqede iminyaka. And then ke sana uMakhwela wabhala i-caption ethi, she who finds a husband finds a chauffeur. So ke kunye nomyeni wakhe uyamqhubela. Abantu bathi yho, hayi wethu, what if mhlambe kana driver's license or driving license? Abanye bathi we, hayi sana inoba uzawusele efumana ezaa moto zikaMangwabe naye shem uzode aqhube ugirl. Now asiyazi uba kwenzeka ntoni eMzumbe bethunani. uMangwabe ngulo simbona esithi yena uyahamba wade waxelela intombi yakhe uMawande. So sathi hayi noko akanode axelele umntana kanti uyadlala, so inoba serious. uMakhumalo lo simbonayo naye esendlini yakhe edolophini, but ke soze ade ashiye umzi wakhe mane eMzumbe, but inoba abazohlala phaa full time. He, uMakhwela kutheni ngathi bethunani uzawushiyeka noSneh eMzumbe? Kutheni ngathi uzawushiyeka netshomi yakhe uSneh eMzumbe? Because ke uMangwabe naye betshilo uba as soon as efika okanye uyawuthi efika lo wife number 5 abe yena sephumile netruck, vele indlu yakhe ingasegeyithini njengoba uTat Musa Mseleku etshilo. Kuphinde ke bethunani kusekho ekaMayeni kunye noMacele, siyababona bazawuthathana kule veki zayo. Finally sizotsho sibabone, because into bemane beyenza kwezi season bebethanda usoloko begudlana okanye benikana kwii-diaries. Ngoku bazawuthetha buso nabuso. Uyayiva, besikade sithi noba bayoyikana okanye hayi noba bayahloniphana, but ke uMacele umzekelo besichazela uba uMayeni unayo laa nto yokwenza ngathi uMacele wathatha umntu wakhe okanye like ingathi yi-fault yakhe uba yena engazange enziwe wife number 1. Kodwa ke leyo sothetha ngayo kwividiyo eseparate, asizoyidibanisa nale. But into ebendizonixelela mna ngeyoba uMakhwela usekunye noTat Musa Mseleku. Nje uTat Musa Mseleku ebekhala phana siNosizi sisithi makayeke yonke le nto because yeyi umzi uyabhidlika, hayi umntu uyakhruza kunye nonkosikazi wakhe omtsha. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndinibona kwividiyo elandelayo. Bye.